How will I live without you? How will I live without you? How will I live without you معنی دا بغیر له تا نه به څنګه ژوند تیروم بغیر له تا نه به څنګه زندگی کوم how څنګه will به I live ژوند به کوم without پرته یا بغیر you له تا څخه how will I live without you Please don't leave me alone. Please don't leave me alone. Please don't leave me alone معنی دا مهرباني وکړه ما یوازې مه پرېږده Please مهرباني وکړه Don't leave مه پرېږده me ما alone یوازې یا تنها Please don't leave me alone Don't go anywhere without me. Don't go anywhere without me. Don't go anywhere without me معنی دا زما پرته هیڅ ځای ته مه ځه یا زما نه پرته بل هیڅ چیرته مه ځه Don't go مه ځه anywhere هیڅ چیرته یا یو ځای ته هم without پرته یا بغیر me له ما څخه Don't go anywhere without me I have good news for you. I have good news for you. I have good news for you معنی دا زه ستا لپاره یو ښه خبر لرم I زه have لرم good ښه news خبر for you ستا لپاره I have good news for you You are always in my heart. You are always in my heart. You are always in my heart معنی دا ته تل زما په زړه کې یا ته همیشه زما په زړه کې You are ته always همیشه یا تل in my heart زما په زړه کې You are always in my heart I wish you were here with me. I wish you were here with me. I wish you were here with me معنی دا کاش ته دلته ما سره وای I wish کاش یا کاش کې You were ته وای here دلته with me لما سره I wish you were here with me I miss you every day. I miss you every day. I miss you every day معنی دا زه هر ورځ تا یادوم I زه miss you تا یادوم every day هر ورځ I miss you every day You mean everything to me. You mean everything to me. You mean everything to me معنی دا ته زما لپاره هر څه یا داسې هم ویلی شي You are everything to me ته زما لپاره هر څه You mean ته یې everything هر څه to me زما لپاره You mean everything to me Yeah, you are everything to me I need you by my side. I need you by my side. I need you by my side معنی دا زه اړتیا لرم چې ته زما تر څنګ اوسې I need زه ضرورت لرم یا اړتیا لرم You by my side چې ته زما تر څنګ یا ته زما تر څنګ واوسې I need you by my side I don't want to lose you. I don't want to lose you. I don't want to lose you معنی دا زه نه غواړم تا له لاسه ورکړم یا زه نه غواړم چې تا وبایلم I don't want زه نه غواړم to lose چې وبایلم یا له لاسه ورکړم you تا I don't want to lose you My life is better with you. My life is better with you. My life is better with you معنی دا له تا سره زما ژوند ښه دی My life زما ژوند is better ښه دی غوره دی with you له تا سره My life is better with you I always think about you. I always think about you. I always think about you معنی دا زه تل یا همیشه ستا په اړه فکر کوم I زه always تل یا همیشه think فکر کوم سوچ کوم about you ستا په اړه I always think about you I can't imagine my life without you. I can't imagine my life without you. I can't imagine my life without you معنی دا زه له تا پرته د خپل ژوند تصور هم نشم کولی I cannot imagine زه تصور هم نشم کولی My life د خپل ژوند without you بغیر له تا نه یا پرته له تا نه I cannot یا I can't imagine my life without you Life won't be the same without you. Life won't be the same without you. Life won't be the same without you معنی دا ستا پرته ژوند نور د پخوا په شان نه وي
life ژوند will not be the same د پخوا په شان نه وي without پرته یا بغیر you له تا نه life won't be the same without you I don't want to be alone. I don't want to be alone. I don't want to be alone معنی دا زه نه غواړم یوازې واوسم زه نه غواړم یوازې پاتې شم I don't want زه نه غواړم to be alone چې یوازې واوسم یا یوازې پاتې شم I don't want to be alone. Please stay with me. Please stay with me. Please stay with me معنی دا مهرباني وکړه زما ترڅنګ پاتې شه یا مهرباني وکړه له ما سره پاتې شه Please مهرباني وکړه stay پاتې شه ایثار شه with me له ما سره Please stay with me. She never goes anywhere without me. She never goes anywhere without me. She never goes anywhere without me معنی دا هغه هیڅکله زما پرته هیڅ ځای ته نه ځي یا هیڅ چیرته نه ځي She هغه never goes هیڅکله نه ځي anywhere هیڅ چیرته یا یو ځای ته هم نه without me بغیر له ما نه یا پرته له ما نه یا پرته له ما څخه She never goes anywhere without me. I will always be there for you. I will always be there for you. I will always be there for you معنی دا زه به تل ستا لپاره دلته یم I زه will به always همیشه یا تل be there دلته به یم for you ستا لپاره Please come back soon. Please come back soon. Please come back soon معنی دا مهرباني وکړه ژر بیرته راشه یا زر بیرته راشه Please مهرباني وکړه come راشه back بیرته soon ژر Please come back soon. Please come back home soon. Please come back home soon. Please come back home soon معنی دا مهرباني وکړه ژر کور ته بیرته راشه Please مهرباني وکړه come back home بیرته کور ته راشه soon ژر I can't wait to see you again. I can't wait to see you again. I can't wait to see you again معنی دا زه بیا ستا د لیدلو انتظار نشم کولی یا صبر نشم کولی I cannot زه نشم کولی wait صبر یا انتظار to see you چې تا وینم again بیا یا دوباره I cannot wait to see you again. We will be waiting for you. We will be waiting for you. We will be waiting for you معنی دا مونږ به ستا په تمه یو یا مونږ به ستا په انتظار یو We مونږه will be waiting انتظار باندې به یو یا په تمه به یو for you ستا لپاره We will be waiting for you. Take care and come back soon. Take care and come back soon. Take care and come back soon معنی دا د ځان خیال ساته او زر بیرته راشه Take care احتیاط کوه یا د ځان خیال ساته and come back او بیرته راشه soon ژر Take care and come back soon. How long will I have to wait for you? How long will I have to wait for you? How long will I have to wait for you معنی دا زه به تر څو ستا انتظار کوم یا تر څو به صبر کوم I can't stop thinking about you. I can't stop thinking about you. I can't stop thinking about you معنی دا زه نشم کولی ستا په اړه فکر کول یا سوچ کول بند کړم I cannot زه نشم کولی stop چې بند کم ودروم thinking سوچ یا فکر about you ستا په باره کې یا ستا لپاره I cannot stop thinking about you. You are always on my mind. You are always on my mind. You are always on my mind معنی دا ته تل زما په فکر کې یا ته تل زما په سوچ کې You are ته always همیشه یا تل on my mind زما په فکر کې یا زما په سوچ کې You are always on my mind. ملګرو د داسې نور ویډیوګانو لپاره زموږ یوټیوب چینل انګلیش ریډر سبسکرایب کړئ او په ویډیوګانو باندې لایک او کمنټ ضرور کړئ. ډیره مننه.